Tavarihia teie fare rapaʻauraʻa inanahi ra. ʻUa ʻāmui atoʻa mai te feiā rave ʻohipa a te mau fare maʻi, e te faʻatere hau nō te ea. Nous en sommes très fiers, nous serons au niveau, nous sommes avec nos frères tradipraticiens qui sont à nos côtés. Tē nā ʻō ra te taote Para, teie hōʻē faʻanahoraʻa ʻāpī, e nehenehe e tuatāpapa te parau nō te ea atoʻa, e i Pōrīnetia, e mea pūai atoʻa te parau nō te rāʻau Tahiti. E riro teie fare rapaʻau ei faʻahohonuraʻa i te feruriraʻa o te māʻohi, e hōroʻaraʻa te parau i roto i te taʻata. Te tātararaʻa ia i mua i te mau taote. Tātararaʻa, tahuʻa parau ia rātou, parau mau, mai te tau haerehia mai, ʻua tūʻino-noa-hia tō mātou parau i te māʻohi. Tūʻinohia i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa, ʻaita e tano ra, ʻa te hape ra te faʻanahoraʻa o te rāʻau Tahiti. Ē, e nā te reira huru ʻohipa i faʻaātea i te māʻohi. I roto i te faʻanahoraʻa, ʻo vau te tiʻa nō te parau tahuʻa rapaʻau i roto i teie nei ao. Te parau ē, nō Nati ʻia haururu i niʻa i te parau ē, ʻa te mau taʻata rave ʻohipa i roto i te fare tūtūraʻa maʻi. 18 matahiti te feruriraʻahia teie ʻōpuaraʻa e Yves Doudoute. I teie mahana, ʻua manuia. Hōʻē fare nō te haʻafārerei i te mau tahua, taote, taʻata taurumi, hāmani rāʻau Tahiti, nō te tāhōʻē i tō rātou ʻite. ʻIa ʻore te maʻi huru rau, ʻeiaha tātou e hiʻo noa te maʻi, teie tā tātou, mea rahi te maʻi e vai ra i niʻa i te fenua. ʻIa rave ʻāmui ra, ʻāmui te ʻohipa, manaʻo mau teie tāʻu ʻite, te manuia rahi. Te fārereiraʻa te tahi e te tahi. E inaha mai te tau mai ia tō rātou tātamaʻi-noa-raʻa, e te mea te haʻamata ra te fārerei. 3 mirioni farāne nō te hāmani teie fare, hōʻē tuhaʻa nā te hau fenua, e te tahi nā te tāʻatiraʻa Haururu. L'information en continu sur Polynésie la Première, Internet et réseaux sociaux.